kahe värava mees, Madis Vihman on meil stuudios mängujärgselt standard olukordades paistis, et tegid väga head tööd täna ja sisuliselt vabalt said mõlema need väravad lüüa. Jah, tõesti, täna õnnestus on eks kaks väravat lüüa, aga meil rohkem on, veel rohkem on rõõm, et suutsime taga nullöida. Seda pole ammu olnud ja see on suure vajand olemas. Kaks sellist natukene teistsugust poolaega, reegas pärast seda avapoolaega, võtsid ikkagi natuke käigu välja ka? Me ei võtnud käiku välja, lihtsalt vastane pidi võtma rohkem riske ja nad surusid ülevalt ja proovisid mingit muutust tuua. Me seisime kindlalt taga ja see suhtes oli okei. Ja küll, aga laseme su suvepuksele minna ja...